Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Siridhitimatitejojayasiddhi mahiddhimahāguṇaṃ aparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyanubyāñjanalakkhaṇānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalalakkhaṇānubhāvena chabbaṇṇaraṃsānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena jalabhiññānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbapāramitānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena mayhaṃ sabbarogasokupaddavā ca dukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbasaṅkappā mayhaṃ samijjhantu, dīghāyuko hotu satavassajīvena, samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmiataṭākagaṅgāmahāsamudda ārakkhakadevatā sadā tumhe anurakkhantu, sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe me rogā sabbe me bhayā sabbe me antarāyā sabbe Sabbe me upaddavā, sabbe me dunnimittā, sabbe me avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sabbe upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Siridhitimatitejojayasiddhi mahiddhimahāguṇaṃ aparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyanubyāñjanalakkhaṇānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalalakkhaṇānubhāvena chabbaṇṇaraṃsānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena jalabhiññānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbapāramitānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena mayhaṃ sabbarogasokupaddavā ca dukkhadomanassupāyāsā vinassantu sabbasaṅkappā mayhaṃ samijjhantu dīghāyuko hotu satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmiataṭākagaṅgāmahāsamudda ārakkhakadevatā sadā tumhe anurakkhantu. Sabbabuddhānubhāvena buddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe me rogā sabbe me bhayā sabbe me antarāyā sabbe me upaddavā sabbe me dunnimittā sabbe me avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sabbe upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Siridhitimatitejojayasiddhimahiddhimahāguṇaṃ aparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyanubyāñjanalakkhaṇānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalalakkhaṇānubhāvena chabbaṇṇaraṃsānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena jalabhiññānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbapāramitānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena mahi sabbarogā sokupaddavā ca dukkhadomanassupāyāsā vinassantu sabbasaṅkappā mayhaṃ samijjhantu dīghāyuko hotu satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmitaṭākagaṅgā mahāsamudda ārakkhaka devatā sadā tumhe anurakkhantu sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe me rogā sabbe me bhayā sabbe me antarāyā sabbe me upaddavā sabbe me dunnimittā sabbe me avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sabbe upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Siridhitimatitejojayasiddhimahiddhimahāguṇaṃ aparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyanubyāñjanalakkhaṇānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalalakkhaṇānubhāvena chabbaṇṇaraṃsānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena Buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena jalabhiññānubhāvena mettā karuṇā muditā upekkhānubhāvena sabbapāramitānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena mayhaṃ sabbaroga soka upaddavā ca dukkha domanassupāyāsā vinassantu sabbasaṅkappā mayhaṃ samijjhantu dīghāyuko hotu satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmitaṭākagaṅgā mahāsamudda ārakkhaka devatā sadā tumhe anurakkhantu sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe me rogā sabbe me bhayā sabbe me antarāyā sabbe me upaddavā sabbe me dunnimittā sabbe me avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sabbe upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Siridhitimatitejojayasiddhi mahiddhimahāguṇaṃ aparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpuri purisalakkhaṇānubhāvena asītyanubyajjanalakkhaṇānubhāvena aṭṭhuttarasatamangalalakkhaṇānubhāvena chabbaṇṇaraṃsānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena jalabhiññānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbapāramitānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena mayhaṃ sabbarogā sokupaddavā ca dukkhadomanassupāyāsā vinassantu sabbasaṅkappā mayhaṃ samijjhantu dīghāyuko hotu satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmiataṭākagaṅgā mahāsamudda ārakkhakadevatā sadā tumhe anurakkhantu sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe me rogā sabbe me bhayā sabbe me antarāyā sabbe me upaddavā sabbe me dunnimittā sabbe me avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sabbe upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Siri dhiti mati tejo jayasiddhi mahiddhi mahāguṇaṃ aparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyanubyāñjanalakkhaṇānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalalakkhaṇānubhāvena chabbaṇṇaraṃsānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīla samādhi paññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena jalabhiññānubhāvena mettā karuṇā muditā upekkhānubhāvena sabbapāramitānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena mayhaṃ sabbarogā soka upaddavā ca dukkha domanassupāyāsā vinassantu sabbasaṅkappā mayhaṃ samijjhantu dīghāyuko hotu satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmitāṭāka gaṅgā mahāsamudda ārakkhaka devatā sadā tumhe anurakkhantu sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe me rogā sabbe me bhayā sabbe me antarāyā sabbe me upaddavā sabbe me dunnimittā, sabbe me avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sabbe upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Siridhitimatitejojayasiddhimahiddhimahāguṇaṃ aparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyanubyāñjanalakkhaṇānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalalakkhaṇānubhāvena chabbaṇṇaraṃsānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena jalabhiññānubhāvena mettākaruṇāmudiṭā upekkhānubhāvena sabbapāramitānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena mayhaṃ sabbarogā sokupaddavā ca dukkhadomanassupāyāsā vinassantu sabbasaṅkappā mayhaṃ samijjhantu dīghāyuko hotu satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmiataṭākagaṅgāmahāsamudda ārakkhakadevatā sadā tumhe anurakkhantu sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe me rogā sabbe me bhayā sabbe me antarāyā sabbe me upaddavā sabbe me dunnimittā sabbe me avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sabbe upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te.